Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага, Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аушьҭымҭацәа рацәаҩны рыԥсадгьыл ахьчара иҩагылеит. Ари ашкол мацара аҟынтәи 36-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Урҭ рыхьӡ акамыршәразы ашкол аклассқәа рыхьӡқәа рыхҵоуп. Имҩаԥыргоит ргәалашәара иазку аиԥыларақәа. Убас афбатәи В класс ихьӡ ахуп Аԥсны афырхаҵа Омар Шьынқәба. Иара игәалашәара иазкны ауп ишымҩаԥгаз акласстә сааҭгьы. Ҳамҩахыҵит амузеиқәа рахь, аҳаҭгәынқәа рахь, абас имҩаԥаҳгоит ҳара ахьӡ-аԥша иазку амшқәа, агәалашәара амшқәа. Уи сара исхьаауп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, сара сашьа заҵәгьы аибашьра дҭахеит. Ҳара ҳаҟанаҵы, ҳгәалашәара аҟанаҵы, исҭахуп абарҭ изызҳауа аҿар иахьынӡалшо ирылаҵәаны иҳааӡаларц ҳаԥсуара, ҳқьабз, ҳаламыс, ҳбызшәа. Абарҭ ыҟанаҵы, ҳара ҳаҟанаҵы, ҳара ирзеиҭаҳҳәо дара еиҭаргалар, убысҟан ауп ианымыӡуа ҳаԥсуара, ианымыӡуа ҳара ҳашьцәа ззеибашьуаз ҳхатәқәиҭреи ҳхьыԥшымреи. Аҵаҩцәа азааҭгылеит Аԥсны афырхаҵа иҭоурых, дызнысыз амҩа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Узлаҵыз аԥсуаа рхаҵара, усасны иулан акыл, ажәытәгьы ахацәгьа ихьацара, шҳалшоз иануп аҭоурых. Омар Шьынқәба диижьҭеи 53 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз акласстә сааҭ рхы аладырхәит уи дхәыҷы аахыс дыздыруаз, ашкол ицҭаз иҩызцәа. Дара ирцәыуадаҩын рылаӷырӡқәа раанкылара, ирҳәон Омар дыззуклак зегьы дшамараз, асахьа шҭихуаз, аспорт дшазҟазаз, аибашьра адәаҿы акәзар, гәымшәарыла ихы шааирԥшуаз. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол еснагь традициа бзиақәа змаз, аԥсуа ҵеицәа ахьеиҵарааӡоз ҭыԥын. Иахьагьы уи иацҵо иаажәгоит, лҳәеит Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Қьычба. Лара илгәалалыршәеит Омар икласс аҿы лыҷкәын Дмитри Ҭарба аҵара шиҵоз, аҭаацәеи ахәыҷқәеи рыбжьара агәыбылра ду шыҟаз, аибашьра ианалага ацәгьеиԥш зегьы шеидгылаз атәы. Абри ашкол абас иҟоуп. Даара атрадициа ӷәӷәа, даара аҵас, ақьабз дуӡӡа аброуп. Сара хаҭала иахьсоуз, шәаргьы иахьа иаашәырԥшит, абри зегьы шәара ишәшылшо. Абарҭқәа зегьы ашкол агәыбылра шәмыӡуа, шәҭаацәарақәа шәа шәзыҳәан есымша игәырӷьо. Аклассқәа уамашәа бзиа еибабон, бзиа еибабон аҭаацәарақәагьы. Омар дрылукааратәы дыҟан иашаҵәҟьаны, дыԥхашьаԥхаҵо, аԥсуара илыжжы. Баграт сара сшиааӡозгьы, Омарикгьы диааӡон. Ҳара Ҷлоу аанда ҳабжьаӡамызт. Баграт есымша лассы-лассы Ҷлоуҟа днеиуан. Убра иҳаиҳәақәоз, ҳшиааӡаз убри раԥхьа иргыланы ахаҵара, аԥсуа хаҵара, ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷы рацәа ахьыҟоу акласс аҟны, имаҷзаргьы, аӡӷабцәа еиҳа гәыԥла рхы еидырымкыло, аҷкәынцәа ҽакала рхы еидыркылон. Аха аҷкәынцәа рҟынтәи сҩызцәаз ҳәа ззысҳәарауа Омар иоуп. Иааџьаушьартә дыԥхашьаҩын. Убри инамаданы ахӡыргарагьы илаӡамызт зынӡа. Заҟа ҟыбаҩ илаз абра иҩызцәа ирҳәеит, асахьаҭыхра аганахьоума, аспорт аганахьалоума, дызлаҽхәаша, ихы злаӡыригаша аҟазшьақәа рацәаны иман, аха уамашәа дыԥхашьаҩын, иара Омар иеиԥш, егьырҭ аҷкәынцәагьы, аԥсуа ҷкәынцәа иԥхашьаҩцәоуп ҳәа ззырҳәоз, заҟа иааинырслан ихацәахеи аибашьра ианалага, зегь фырхацәахеит. Еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡаразы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Дара ирдыруазароуп рҭоурых, афырхацәа рыхьӡқәа ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ирҳәоит, ари ашкол аҭоурых ду змоу, акыр абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу ашкол аҭӡамцқәагьы урааӡоит ҳәа. Ашкол арҵаҩцәа реилазаара зегьы ҳара хықәкы хадас иҳамоу зегь раԥхьаӡа иҳаргыло аҵаҩцәа рааӡара, аԥсуара рылааӡара, абарҭ зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҿырԥшала рааӡара. Исхашҭуам, ааигәа зны, абас шықәсык аҟара ҵуеит, актовый зал аҿы ашкол аиҳабыратә классқәа зегьы еизганы аибашьра иазкыз афильм дҳарбон. Абарҭ ахәыҷқәа убас иахәаԥшуан, аибашьра зхызгаз, аибашьра ахҭыс иалахәыз зегьы, абри Ира Агрба илыман, ижәдыруазар, ишәгәалашәозар, убраҟа анацәа, абацәа рықәгыла аибашьра ацәажәара, абри азал зегьы иҭәны ахәыҷқәа тәан, ҳанарҿаԥшуаз аҵәуара ҳакуан, убарҭ ианалга ашьҭахь, ажәак мҳәаӡакәа, рыхқәа ларҟәны идәылҵны ианца ашьҭахь, Инга Владимир-иԥҳаи сареи ус еибаҳҳәеит, ахәыҷқәа ргәы рҳахьзар ҟалап, абас еиԥш иҟаз макьана, издыруада, нас акадрқәагьы угәы аҵыршьаара-ҭыршьааратә иҟан, аха мап, идырбалатәуп, ирдыруазароуп рҭоурых, ҳаҭыр зқәу сҩызцәа хәыҷқәа, ҳара иахьатәи ҳаԥсадгьыл, ҳабацәа, урҭ рабацәа еибашьра мацала иаҳзааргаз ауп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы шаҟа бызшәа идыруа аҟара даараӡа ибзиоуп. Аха ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргылозароуп ҳхатәы бызшәа. Ҳхатәы бызшәа ықәыҩрц азыҳәан, ҳаԥсадгьыл зырхьча зырхы зақәырҵаз убри азыҳәан ауп. Иахьа ирацәан агәалашәарақәа, Омар Шьынқәба идҳәалаз ажәаԥхақәа. Аԥсны афырхаҵа иаб Зураб Шьынқәба ҭабуп ахиҳәааит аибашьцәа ргәалашәара еснагь иахьрыцу азы. Ахәыҷқәа сшәыкәыхшоуп зегьы, анагӡара Анцәа ишәиҭааит. Абри аҩыза аибашьра ҳхәыҷқәа злагылаз убри аҩыза Анцәа шәалаимыргылааит. Аԥсҭазаара бзиа шәыман Анцәа шәҟаиҵааит. Ҳхәыҷқәа, аиаша азыҳәан, патриотцәа, ара удгьылоуп, уара умыхьчар изыхьчода уаҳа? Аӡаҵәқәа шәаангыл ҳәа анырҳәа, мамзар ӡәыр даангылан, ҳа ҳамцар ицода ҳәа абас аҷкәынцәа ирҳәон. Ари ашкол аҿы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа лассы-лассы еиҿыркаауеит, уи алагьы ҿыц еиҵагылоу абиԥара рҭоурых иазхьадырԥшуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.